Hej, nyob zoo os, kuv mus hlais zaub npua na. Cov mab taum txi txi li os puag. Muab no no txi txi li na. Txi tau tsag tsag li. Ub, kab tsaus xwb tag tag li os, me kuv kab tsaus na. Kab tsaus muab xwb xwb. Kuv lub vaj mas fab tas tas li na. Kuv txij nqus tu tes nws fab tshaj li os. Xyoo no tes kuv cov quav ntsuab tes tsis zoo li os puag, ob thov tes zoo zoo ni tes tsis zoo li os. Fab tas tas li na. Kuv tsis muaj zaub npua pub npua na. Nqis mus dle, nim no tes Hmoob muaj ua teb taag no tes muaj zaub npua dle hab tes tuaj hlais cov ntsuag tawv no. Tsis tau siav, tsis tau lug lug dab tsis tau siav. Yus, kuv cog tau pub nyuj na. Npua muab tshov tshov tes laj tog lug li os puag, lug no xwb. Cov pob kws tias xyoo no tes qab muab tsob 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 ua xwb taag li no li na. Tes kuv hlais cov ntsuag tawv no, kuv tsis mus npua cuab tes kuv lam los hlais ob tug no na. Tsis mus npua cuab hab tes hlais ob tsob no xwb na. Txawm kuv hlais zaub npua. Kuv hlais zaub npua no. Kuv lub cev mas txaab tag tag lauj. Me eb li me eb, txaab li txaab xwb lauj. Tsis muaj zaub npua, mus tom teb los muab muab tsuag tsuag ntso tsis muaj tes kuv hlais cov no xwb na. Kuv hlais cov no pub npua, hlais pub npua rua npua noj xwb.